Pẽgda Wẽnd d pãng tõog tɛka. Tabenda sũur ne hakɩk tɩ soab sẽn na n tũ n paam tɩlgr ka be, rella Wẽnda yentã. Wẽnnaam yaa yembre, Wẽnnaam zabda lagm n taare. D kõta kaset tɩ Zug-soab Mohamad sallallahu alayhi wa sallam yaa Wẽnnaam yam, yaa tõn-tʋʋma. Pʋʋsg la tɩlgr be d nabiyaamã yĩng na a zak rãmb la a sahaabse la ned woo ned sẽn na n tũ bãmb vũunã ne malgre n tɩ tãage dĩinã rolb raare. D ninga taab sallem tɩ yaa doose la d maan taaba Wẽnna tɩlgd fãa gill kɛpɩ, dũni tɩlgr la alkiyom tɩlgre. D pʋʋs wãn bark loogr poorẽ la d sal Wẽnd tɩ tʋm loogr poorẽ. D pʋʋsa sheekha barka tɩ Wẽnna kell n wogl b yõyã la a wogl tõnd fãa yõyã la a maan d fãa gill kɛpɩ segl sõngr dũni wã vɩɩm pʋga. Tõnd me kelgdba, d kota Wẽnd tɩ Wẽnna kell n pa bakd ne woto yaa la a paasd fãa gill kɛpɩ yĩns laafɩ, a sẽn paasd fãa gill kɛpɩ yama laafɩ loogr poore, la a paasd limaoongo tɩ yaa sɩda rũndã la d leb n le sɩd seg taab yaa na n leb n le tẽe taaba. Wẽnnaam yeela alqurana pʋgẽ woto: wa dhakkir fa inna dhikra tanfau lmuminin. Bal tẽegrã n na n naf mumina. Wẽnnaam kɩt tɩ d yɩ mumin dãmba. D kelga goama, kelga sheekha goama yaa sagl taaba a wa sẽn wilgba tɩ pa waoog, yaa nek taaba la fo me togs tɩ yã wã me tog n tagse, yaa tags magilisi. Magilisi yaa tagsa tɩ f sã n utiliser sõma. Wẽnd sã n sake, sã n dɩk tagsa mosã n tog n paase bãngrã mosã, f wat n yɩɩ bũmbu. Sã n kelg sõma n dɩk tagsa ka n tɩ paas bãngrã zĩiga to, Wẽnd sã n sake, na n sẽesa sẽsg menga. La yaa wa sɩɩsã sẽn wilga bala, tõnd tara tagsa problème yẽ talem la tõnd sẽn tara. Ned ka be me n na n kɩɩs gom-kãng me yaa sɩd me yaa woto yɛsa. Neba vɩɩmã, fo sã n get n bala, fo mimba tɩ sɩd yaa tagsa n mank neba la sẽn yaa alhaal kãngã wã. La yaa tɩ d bãng tɩ Qur'ana meng sẽn dɛg woto wã, yaa Qur'ana n tõe n kɩt tɩ ãdem-biig menga lebg n waa normal la zugu. Qur'ana n tõe n kɩt tɩ fo lebg n was normal la zugu, tɩ bũmba fãa gill kɛpɩ. Fo sẽn dog raar ning tɩ matière dãmb ning be ne fo tɩ tar pãng tɩ yaa sõma tɩ fo tõe n dɩk sora, Qur'ana n tõe n lebg n wa ne normal la sik ka be lɛ. Tõnd pa gom kãng n maan sik bɩ a miskaala zarat menge. La mosã wã bũmba yen be beene bad sẽn yaa tɩ tagsa d tara tagsa problème la tagsa bãaga tags sẽn dɛg woto wã. Tõnd fãa sẽn kelga d fa d miime tɩ tagsa d sɩ tara problème la fo menga na n sɩnga wã n tot n wa tagse tagsa meng woto wã. Yẽ me leb n le tara paasg la a tar boogre hal n tõe wa kime yɛsa. Tõe tɩ nina rẽnd yaa bõe sẽn da ka be menga. Nina me rẽnd da beeme t'a yik ne yɛl n sãama tɩ yɛl ka tɛgse n be be n sãamd ãdem-biig yama sik ka be lɛ. Qur'ana togsa a kẽere, a kẽer me tõnd vɩɩmã pʋgẽ bala d ne a lame baa sã n pa yã gas pʋgẽ bala, fo meng ne a lame n min tɩ bõe tɩ tʋʋm kãensã a sãamda yam, tɩ yaa yamã sãangã wat n yɩ sabab tɩ ãdem-biig mosã pa le t'a tags tɩrg yɛs ye. Yamã sãanga n wat n kɩt tɩ ninsaal pa le t'a tags tɩrg sẽn tõe n tags yell n malgɛ. Qur'ana gɩdga tõnd ne yɛla tɩ tõnd da utiliser yẽnda ye, tɩ da rɩ yẽnda ye. Ra rɩ wa pa yet yaa bõe la a na n maane, a na n sãama tagsa zĩigẽ wã. Da wilgame tɩ yẽ sã n sãame, fo kaadrã pa le tar yõode. Yaa yẽla yella, yẽ sã n sãame, fo kaadrã pa le tar yõode. Yaa sɩda tõnd Qur'ana sẽn gɩdga tõnd soaba, d utilisda lame, d kẽer utilisdame la yɛla taab n be be tɩ Qur'ana menga pa goama goam la a le sãamd tõnd yamã rũndã rũndã. Tõnd menga sẽn yik n krie yam n krie yɛl bala woto t'a a sãamd tõnd yamã n kẽngde tɩ tõnd pa mi ye. Tõnd pa mi yaa yẽla nasaar dãmbã sẽn tara utilis tõnd woto wa remood woto wã. Yaa wala d ma-biigã sẽn yik n gom modɛl ninga tel nins b sẽn kõ tõnd tɩ tõnd utilisd wã fãa gill kɛp, yaa yamã la b sẽn tʋm ne woto. Yama la b sẽn tʋm ne woto. Sẽn dat bɩ a zaa meng n bas yel-kãens wʋsga n gese, a na mikame t'a yama lebgd wata bilf bilfu, lebgd wata bilf bilfu. Yaa wa fo sẽn zĩ ne yalem n sõsda, fo meng lebgda yalem la f pa mi ye. Fo sã n sõs n kaoos n kaoos n kaoos, yʋʋm ka tɛk la fo na wa bãng tɩ fo yaa yalmã. La fo na zĩ n sõsd ne fo ka mi, fo tẽed fo zĩnd t'a maanda yalemda tɩ fo laade. Fo sẽn laada, fo tẽed fo yama yɩɩda lame. Yaa sɩda fo yama yɩɩda la fo me rẽnda a zuuda bilf bilfu, a zuuda fo me yama bilf bilfu. Sã n woglg ne fo sã n zĩ ne yalmã wa wogla, fo lebga yalmã. Tɩ sã sẽn tʋmda fãa gill kɛpɩ a na n talla vũud fo neng, na n basdame. Donc nasaara wã sẽn kõ tõnd yɛl ning tɩ tõnd utilisd wã, yama la a sẽn kʋʋda. Tõnd sẽn tara wã wakat fãa wã n tẽed tɩ yaa yam yẽ bala la tõnd yama sẽn tar kũum bala n teesd wã. D sã n pa foosd nus n basa, fo sɩd wat n kẽndame tɩ yaa wang bala, fo wat n kẽndame sɩd yaa wang bala. Ba bõn-zombdsã fãa gill kɛpɩ wa sẽn yiisda a qualité rãmb la a original la a bõe yaa yama la a n tʋm ne wa, yaa yama bala. Tɩ fo yã yã wã bala n tẽedba tɩ yã wã soaba fo sãn paama fo yella manegme, fo yama sãamame wa. Ese yaa sẽn manegd yella pa manegd, yaa wata ne yɛl ka pa manegd yell wa. Fo sẽn ne a soab n yet fo sãn paam fo yella maneg, yaa yẽ bala wat ne yɛla wa. A wakat saambã sẽn togsa bala, fo mobil nins b sẽn maana la b monte bɛd nins b sẽn maan n kõ tõnda, bãmb meng pa tʋm ne a wa, pa zao wa. Tɩ fo sã n zomme, fo sẽn zoa mansã wa, a na n tʋma ne fo yama, a na n tʋma ne fo yam sika be la. La sã wed zaalga aya, fo sẽn zao wa pa tar daar n tʋmde, fo meng pa tagsda yell wa, fo yama fo maande, fo yam n sãamde, fo tɛk fo sẽn yi wa bala a pʋʋg n ta pa pʋʋgã pa pak fo sãn pa wa n sãam tɩ fo yaoog n yã, fo pa ningda yam wã. Bõndo rɩɩm bɩ yʋʋm bɩ tɩ sɛɛga tɛgsa tõnd wilg bal tɩ baa noe tɩrg la fo raka n dɛglg, fo ẽnda noe tɩrga noeedr sẽn tolg n sɩd t'a ligda yaa sõama n dɛgla la f pʋʋsd n gese, fo yama bee noeedrẽ wã, fo yama la n tʋm ne wã wa hal tɩ fo pʋʋsga tɩ sa bɩ ẽnda wa zukum noeedrã la wẽnda zukum la sã ta pɛd la fo rɛg la fo toor kae wa baa fo sã yik tɩ b zukame pa maan fo baafɛ wa yita noor wã le raato fãa gill kɛp yaa bo yama la sẽn tʋm ne wã wa. Fo n pʋʋs la f tagsd noeedrã yella yaa ese noeedr yel seka woto la n dõng b sẽn yiis nasaarã sẽn yiisda fãa gill kɛp yaa tõnd yama bal la b sẽn tʋmd wotone wã. Fãa gill kɛp yaa sẽn na kɩt tɩ tõnd yama vɩɩd a wẽnem sõma wã zĩigẽ n da yã ye, yẽ yaa Qur'ana bala. Sɩ Qur'ana tõnd sã n toglga, tõnd yama na n neka sõma, a na n no-tɛɛ lame, a na n pɛka lame, la b waa ne yɛl n na n za tõnd ne Qur'ana ning tõnd limit tɩ tõnd pa ne a ye. D yãa lame la d karemda la d tagsa tɩ d yama wa la tõnd sãn pa ne a menga. Fo sẽn gomdg yẽnd da wala 1 million écran dɛglg zak pʋga, ese musaf baa rɛg écran kãngã tẽngrã fo na rɩka pa n karem wɛ ba musaf rɛga tẽngrã rɩkda télécommande bala n dogd musafã zug bal la s get télé wã toor kai 1 million ne zak écran 2 millions. Ese ninsaal na zĩnd n ges yã wã yãpra wotone tɩ fo yam tõog wa pa na n wa wɛ beoog fãa fo beoog sẽn vẽema tɩ fo zĩa taoora bala, fo zĩa tɩ fo yama kiidame tɩ fo ka mi wa. Yaa wa fo sẽn zĩ ne yalem yẽne n sõsda bal wa pis yel nins sẽn yi tɩ be wa sẽn sõngra fo yama ka be beene wã, sẽn sõngra fo yaa laad yɛla, yaa dũnugã yɛla, yaa wɩngr yɛla, yaa yam sɩlem yɛla, yaa film dãmba a wilg ned escroquer modɛlle, ned wẽeb modɛlle, fo na maan wãn n kʋ yã wã, yaa yel-kãensã bala yã na maan wãn n sõng fo yam. Yaa bõe yĩnga yaa fãa yaa yam gũusga rao sẽn mamba t'a yaa rao zĩig fãa paga yaa dĩinã meng n wilgba tɩ yaa naqisato aql wa yama sẽn pa waoodã wã baa bãmb me sã mik tɩ b sãagame me la bãmb me yãa bũmb la b yaoog n sãaga wa. B yãamba tɩ fo sã n sõsd ne pagba wʋsg wʋsgo, fo me na wa wẽneg b lame bala, fo me na wẽneg b lame bala. Sã n pa mikame tɩ fo n maand b waaz rãmb tɩ b kelgd fo, b sã n kelgda fo tɩ f sagendba yẽ kolgda weoogo. La sã yaa fo zĩnd tɩ yãmb kõt taab sõsg la laad n kaasd woto wã tɩ yẽ bãmb me kõt tɩ fo me kõt tɩ kete, fo na n wa yɩ yell bala, fo na n wa yɩ yelle. B yẽ la bãmb sẽn da deng n yã n gɩdga n pa sõsd ne pag ye. Donc wakat kãngã Qur'ana n dat n taas, mam dat n taas zĩig ninga yaa tɩ bãng tɩ Qur'ana yen tõe n lebg tõnd yamã wa. Yẽ n tõe n lebg tõnd yama, tõnd dũnda rũm tõnd va fo meng fo zĩime, fo na maana wãn tɩ fo yama wa sor ka ye n pa lebg Qur'an wã soaya fãa pagame sẽn le kolgme sõsõ yaa fo sẽn na n paam ned me sẽn zãaga meng ne dũni wã tɩ sõsd wakat fãa. Ned sẽn zãd ne dũni wã kɔa, a pa rigd dũni wã ye. Baa sãn pa bãngda nina neb n be tɩ b tara yam sõma, yamã sãn zĩnd ne a sõsba la a kõta fo tɩ sɩd nafe, baa pa bãngda la yaa ned sẽn zãag dũni wã n tõe n paam yam. Ned sẽn kẽ dũni wã pa tar n paam yam kãnga ye. Ned sẽn pa gom dũni goama yigsa, baa yaa kɩfr t'a sã n sɩd bas dũni wã la fo gɛta t'a a menga modɛl la sɩd zãaga dũni wã zãaga bʋ sõor ne tɩ hikma rãmb n be be, fo na n paamame, fo rɩk n paas f menga n nafe tɩ yamã yelle pa yell Wẽnnaam sẽn kõ la a bas ye, a kõ nebã fãa. Kɩf n dãmbã tara lame, moẽmbã tara lame. Wa sheega sãn wĩnd n wĩndg bigri wa a Sankara modɛl la yaa kɩfr wa la a tara yam wa, a tara yam sẽn tags sõma. Donc yẽ yella yaa gũbgame, pa wilgba tɩ yaa lislaam bal nengẽ la fo rɩkd yam be zĩig fãa gill kɛp. Fo sẽn wa n tɩ yẽla f gũus sõsd n taasa wʋsgã fãa me yamã a kiida sõsgã zĩigẽ. Yãmb sẽn zĩ naag taab n zĩnd sõs yel vɩɩda, ned sã n wa sõsd yell sẽn pa tar n pa important, a ba sõngd foog dĩin ye, a ba sõngd foog fo menga vɩɩm pʋgẽ ye, la fo zĩ n sõsda, a yẽ me kʋʋda yam. Yẽ me sã n wʋsg ninsaal fãa, fo yamã kiidame. Nongd na n zãaga yẽ me. Tõnd sã n zãag yɛla bilf woto wakat kãng mosã, tõnd na n tõogame n naf alqur'ana, pis qur'ana yaa nafa la qur'ana yaa yel solgemde. A sã n wa yã bũmb fo zugẽ wã, fo yamẽ wã, fo sũurẽ wã, yɛl n be be tõnd togsa kẽer ka, a ba kẽede. Yɛl n be be n be fo sũurẽ wã, ninsaal kẽnd ne a bãase, qur'ana sã n mik bã-kãensã, a ba kẽede, a tõe n paasa a bãagã meng yɛsa. Wa ama alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabah minhu. Tɩ aya ra yetɩ: wa ama alladhina fi qulubihim maradun fazadathum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Sũy nins sẽn tara bãasa, qur'ana sã n wa be n la sẽn paasd bãasa. Rẽnda tõnd gũus, tõnd deng n no-tɩ zĩigã nananda n malg sõma la leoog n lebg n toglg qur'ana. Sɩd fo sã n toglga le ne rẽgda woto ne pubɛl la woto, pa sõma ye. Fo pa na fo favɛɛr yaa fẽn na n da nas bala, pa gaa tõe n lobg la zĩig ning yɛsa, pis qur'ana rẽnda a wa tɩ yaa sõma t'a yaoog n kɩs nafã wã. Zĩigã sãn pa malge, pa tõe ye, baa fo tõe n kelgda la raar fãa, la f karemda raar fãa, la zĩigã pa malga, pa préparer, a pa na n sig ye, a pa n kɩs nafa ye. Tõnd sã n dɩk bilgr koɛɛ-koɛɛga na yɩ tɩ d paam vẽenem bilf n paase, y mi tɩ wala Seena Omar yaa Wẽnd yɛrd bɩ a yĩnge, a sẽn wa n t'a nan pa lislaamã yaa, a ra wʋmda qur'ana kareng wã bɩ bõe, a ra wʋmdame la yaa raara yen tãag tɛk bal la a sẽn wʋme la a karme tɩ yella manega raara ye. Yaa bõe sabab la raara sẽn wa wã, la raara qur'ana n tõog n kẽ wã? Bũmb n be n da bɩa wala Imam Sha'rawi yeela woto, bũmb n da be Omar nengẽ, zɩɩlmã bũmb n da be be t'a a sẽn na n tuubra a ninga bõn-kãng yãkame, bõn-kãng yãka ne nen-bʋgo ne nimbãan-zoeere. Tõnd mim tɩ a ra yik n deerame n da rat n tɩ kʋ wẽn-tẽn-tʋʋma sallallahu alaihi wasallam daara kɔa, tɩ b kees n yɛka n kõ a kiba t'a tara tão n lebg lislaamã, tɩ sã n mik tɩ a sɩd zabda, sɩd yaa sɩd la a sẽn sɩd zabda, bɩ a lebg n zab ne a bõnda a tã wã nananda, la a yaoog n kẽng neda sẽn zãra wã nanand wa, tɩ f sã n tẽ tɩrg soab wa. Donc ka wa rengã n sã n ta bũmb bilf tɩ bũmb sãense nananda, pɩsɛ sɩd yaa Wẽnd yĩng la a sẽn sɩd zabda, a sɩd yaa pa zaalem yĩng ye, t'a sɩd wẽnem ne sã n mik tɩ yaa woto, yẽ na n sɩd deng n babsa tã wã nananda n tɩ ges yẽ la a yaoog n sãag Wẽn tẽn-tʋʋm nengẽ wã. Ka wa fo zoe n wʋma tẽeg tɩrg yũug meng nananda, fo zoe n wʋma tẽeg tɩrg yũug n zoe n be be ne a sẽn yaa kɩfra, a pa sak n kẽng direct, a sẽn wʋma bala lebgame n kẽnga a tã wã nengẽ. A sẽn sɩd ta wa, sɩd mikame tɩ ning karsaam da karemdã wã a wudg, a sẽn bãng tɩ yaa Omar, a wudg solgame n bas pagã wã a tõ wã, tõ bɩ pugla ne gafa mosã. Yẽ me sẽn yã wã rɩka gafa solg la a bas n zĩig mosã n gũuda, la sẽn wa wat wa wʋmda karenga sẽn karemda, t'a wa ta yet tɩ yaa bõe la yãmb sẽn da buud la sẽn da maan ka, t'a yet tɩ pa baa fa ye, t'a na n maana bala a sãooga la pɛka. Paga ninga a tão pɛka hat tʋbrã fãa poglg yit zɩɩm keelem ninga sẽn wa ne wã ge sũ-keeglem ninga sẽn deng n wa ne wã tʋma. Donc sẽn yã mosã tã pɔka sẽn yãba mosã tɩ zɩɩmã yita raqa qalbuhu, a sũurã lebg n bʋkame. Sẽna Omar kɔa, a sũurã lebg n bʋkame, lebg n waa naturelle tɩ nimbãan zoeer yõka fʋʋga. Omar zɩslem nin-bedr kãnga la rao kãngã wa n tɩ wẽed pag n sɛka na poglg woto f pa tʋm sẽn sakde pa zemse. Sãn da yaa rao t'a na n atak fo y atakda taaba la paga nin-valenga tɩ fo le tãag n wẽ wẽ-kãnga. Donc bũmb waa sũurẽ wã moasã tɩ yaa wa sũurã lebg waa a naturel zĩig moasã tɩ mosã wã t'a a lebg n gãnega koɛɛga moasã yetɩ tɩ yẽ a tão wa ne a sẽn karemda soaba tɩ b ges yẽ rat n gesame ne koe-bogsg mosã kɔa. A tão me sãn tɩ mosã t'a a lebg n waa naturel. Almuhim, qisa wã ra yɩ wok yĩnga a wilga la sã maan to-to la a rɩk mushafa n kõ. A sẽn paka a zemsa Taha, sura Taha la sẽn pak n lɛk n na n karem. A sẽn karem satra wãna bala bõnd aya wãna sẽn karema bala la sũurã fãa sẽn zoe Qur'ana sigame, Qur'ana sigame sẽn sig n sa wa saam la a yetɩ yẽ na n tɩ tuubame wilg yẽ Wẽnd tɩ tʋm nengẽ sẽn yẽnda reed n da rat n yãk yõora Wẽnd tɩ tʋm yõora yẽ lebg mem la yaa dãmbã yẽ leb n le sãens n dat n tɩ tuub yɛsa. هذا يفر بني قريش. Donc tõnd sẽn dat ka wa yaa sũurã sẽn sãensa, sũurã sãensga la tõnd sẽn data tɩ Qur'ana yaoog n tõog n sigi tɩ sũur ninga sẽn da wa ne pipi wa Qur'an ra pa tõe n sigi. A sãn da karema wakat kãngã pa na n kẽng ye la lebg n sãensame n wa naturel la mosã a sẽn karema bala sẽn wa n sigi. Donc kazalika sẽn keta fãa gill kɛp yaa woto fo sã n tõog n yiis sẽn be beene wã ba yaa aya re n tãag sẽn sigi saam la fo na n maana wãn mosã n yiis yẽ soaba yẽ mosã la yõgsa. Wẽnnaam maana segl sõngo na gũd fãa baas neere na zẽkd la faake fõ na kɩtd wom la tũuba. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.